Apay, akas to'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Jak makasapol iti solusyon. Apay nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, anag pailingad itinagan a Lily Beth, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out to all my families di Tabauco kan co-listeners ko ditoy Hong Kong from Lovely Rose. Belated happy birthday Mylene Biares iti Kuwait. Shout out kadanida Nieveras iti Hong Kong. Daisy Keith Araes iti Hong Kong ken Benzi Bumakas iti Taipei. Kablao pay para iti Limos, Guabes family kan tigayem ko ani Joylyn Domingo Asuncion ken Renelyn Correa from Zenel Limos iti Kuwait. Dimson kan Lidayan family di Takibungan Benguet. Kastamot ni Ate Yoli Alonso di ta Saudi Arabia from Silent Listener. Iti family di Tabolo, Tabuk City, Kalinga from Breakerstone. Pagyamanak unay ni manang ko Abotchi Kilon di ta Hong Kong, taiso tinang paadal kanyak iti college from Joel Kilon. Happy first birthday to my niece Shalimar Mendoza Lucas from Lavlea, Mendoza. Happy listening to my parents, Boy and Lisa Gatok, kan kakabsat ko, The Precious and Paris from Patrice Gatok. Kablaaw pay para iti parents ko, Ada Francis kan Liway Agurin di Tatabuk Kalinga from Marilu Odlus.
Ni ading ko a Ray Mina from Jasmine Rivera. Ti Reyes family ti Quirino Bagabag Nueva Vizcaya from Meller Reyes iti South Korea. Kablao pa iti pamilya ken dagiti tallo nga anak ko di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Cathy ti Hong Kong. Friends ko dita Hong Kong from Brian Ephraim Lomboy iti Vancouver, Canada. Shout out pa kada Glory Salonga, Rose Cablayan, ken Ariel Timbresa. Kastamoten iti pamilyak dita Kabayan Benguet from Tenalin Santiban Dicoran iti Japan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lilibeth. Dear Manang Emmy, Lilibeth kunam kumalatan kanyak. Iti agdama ket adaak ditoy Dubai. Agpapaayak iti may sa adakkel apakanan ditoy. Ket babaan iti panarabay ti Apo, nasaya at met ti kasasaad ko. Saan la asyak no di ket adu kami nga agkakatrabahoan ditoy manang, anaayat adumdumngeg iti YouTube channel yo. Taison ti pagliwliwaan mi no daytay awan ti araramidan mi. Ado kami ngamin nga agpapaay ditoy a nagtaod iti Rehiyon Cordillera. Naawis matriknak a nag-email kada kayo, tapno may patangatang kumat ti padas ko. Masiguradok ngamin, apakapidutan mo't iti adal ti pakasaritaan ti pamilyak manang. Iso asapay lakuma, tamapili mo't a maidrama. No bilang laeng manang, saan nyo kuman asuksukatan dagitinagan nga inaramat ko, tapno amukto at ipakasarita akon ti maidram-drama no bilang laeng. Irugik manang ti agsalaysay, idi katurturpos ko iti kolehyo, ken kasarsarak ko idi iti trabaho, dita Pilipinas. Agpadatan na nakastrag iti trabaho, apama na naggraduar ta, Lilibet. Ama ano nalipatan mo di saritaan ta? Ne, anya asaritaan, Orly? Di ka man mat, Lilibet. Naglawag ti saritaan ta, idi sakbayan nagturpos ta. Apaman ang makaturpos ta, kumita ta adagos iti trabaho. Kalpasan na, agurnong ta, sa tantog kalaysa. Ne, adayamot kasta asaritaan ta, Orly? Lilibet, saan kumamuta kasta? Masaksakita na kiti kastang ibagbagamit ha. Uwan ka di, si Kamat, agdanag kalaadagos. Ta sino kumamot nga iti saan nagdanag? Nagmayatan di saritaan ta, kalpasan na. Ibagamkit din na di mo ammo. Rabrabakan ka laeng, Orly. Diyak kayat di arabak mo. Ngamin, ay ayatan ka unay. Kadyak lakit di kayat ang madadaal ti relasyon ta. Apay nga imyan ni Mama iti ayanda ang kaludring ako nayo, Papa. Kasanaw, kat nagsubang kami. Anya? Apay, Papa, anya tinagsubangan nyo? Kat nukontrol na ti kayat ko. Nga anya, Papa? Lilibet, amumuta na bayagan a kayat ko tagpakali iti sular tayo. Nung pinampanunot ko ti panagadal mo. Kadita ta nakaturpos kan kanadapa yung trabaho. Mabalin kon nga ituloy ti panggap ko. Aging ka di ita, Papa? Day tapay la treasure ti pampanunutin nyo? Di, ano ko matidagas na nga eh. Natayo mati may ranod no bilang laang. No bilang laeng, Papa. Kasanon no awan ti magimulan nyo iti kasta panggap yo. Mabalin ka di, Lilibet. Nagsubang kamin kan ni mamam may papan iti dayto apanag. Saan ka kuman adumagdag? Pangaasay.
Sino nga min aya tinakaamuan ni Papam nga da kinabak ng nakatalimang iti solaryo? Day di lolo. Ha? Ubingak pa idi. Kanayonan amangag ko ti panagsarita da papa kanday di lolo. Maipapan iti kinabak ng kano ana ikali iti solarmi. Ang amo tayo mo't asan asigurado dayta saan ka di? Day tarod ti masansan na pagsubangan da papa ken mama. Saan nga min amamati ni mama iti dayta? Idinto ta nalaus mo't unay ti pamati ni papa. Lilibet, Naisardeng lang ti maipapan iti dayta nga issue gapo iti panagadal ko. Malagip ko nga min. Kinuna ni mama, arumbang nga iprioridad dati gastos iti panagadal ko. Ngam dayta treasure hunting. Ngam itata nakaturpusa kon kan addan trabaho. Mangrugi manen ni papa ang mangidukit iti kayat na ang mapasamak. Makipagnaad kayo dito ay anda Uncle Ludring, mama. No kasapulan, apay ket dinasaan. Di pa'y katarig na akasla nagsina kayon kan ni papano kasta? Lilibet, anak. Nasaysaya atin ti kastoy. Ngam tinal daw nga agapa kami. Gapo iti kayat nga aramidan ni papam. Mama. Saan na dumngag iti sao ni papam? May sa ti rason na. Nakalpas kamot kanon iti panagadal mo, kat addan trabahom. Panawon kanon, tapno baikan mo't iti importansya tinabayagan nga arapaap na abumaknang. Nulabsan ti agsao, mama. Naaron samot ti panagbiag tayo. Saan tayo mo't amarigrigatan? Isumat ti kunakken kuana. Anya pa'y lati sa pulan na aya, kat mayat mo't ti panagbiag tayo. Malaksid ang napintas ti taray ti negosyo a binaangon mi. Ada pa'y bukod mo at trabaho. Iso ang masurunak ka ni papam. Dinad sa amon ti aramidan na. Treasure hunting. Dayta ti ramot ti panagsubang dagiti dadakkel ko, manang Emmy. Adda kanu ngamin ulitag ni papa, ana ipadamag idi ang nakakali iti kinabaknang. Ngamjak laam mo no agpaiso, tajakmet na panagnakan. Iso aday di lolo, na involvement iti treasure hunting. Kat dandani amin apundarda iti day di lola, na ilako na. Ngam awan apulos tinagimulan na. Sigon iti nang nangeg ko nga istorya, adda kanu na detect dagiti nag-survey idi iti solarmi agameng anaikali iti arubayan mi. Kat manipod idin, saanen anapunas iti panunot day di lolo tinaamuan na, nga isumet ti kanayon nga idukit ti amak. Uray kasano ti pananglapod ko ken ni papa, awan tinaramidak manang, ket ti kayat na tinatulok. Makabanlog. Papa, ang mga noon niya ti mapasamak kada kayo itar-aramidan nyo. Lilibet, anak. Awan ti mapasamak kanyak. Okay, Ay, Ungayam. Ni mabam. adan iti siledyo. Diyak lang mo no naturugan. Ay,
Maawatan nyo ko man ni Mama. Amuyo matasaan a pabor iti aramidan nyo. Ikagkagumangawatan ni Mamam Lilibet. Ngamdya ka mo. Isunsapay kintinti makagapo. No apay amarigatan kami amangala iti gamay. Ha? Anya ti kaya tyo asawan, Papa? Kontrabidan tumot ngamin ni Mamam. Iso amarigatan kami amang sapol iti kalkalyen may. Kaya't mga asawan Lilibet, saan nga agsasaod ang mamakin papam? Pulos, Orly. Sipod inrugi da papati nagkali iti arubayan, nagbaliw mo tantilin nangan dagiti dadakkel ko. Saan da nagsasao? Kaslakit din saan da makitkita ti tunggal maysa. Tauray agsinnabat da iti unag ti balay, saan da nga agtintin nimak. Ay, una yan. Anyan ti kasta mapaspasamak. Siyak ti madandanagan iti kasta mapaspasamak, Orly. Lilibet, masapol nga agbalin ka natibkar. Saan na rin ba nga agpailuyos kay taan yaman na mapaspasamak ka dagiti dadakgal mo? Amok da ita. Jak amo no kabaulak ti mapaspasamak ita kadakwada. Kabailam da ita. Saan na rin ba nga sumuko ka? Iti ka nito at sikat ti sumuko. Awanin ti mapasamak. Nagrigat mo't gayam tagmay sa nga anak. Lilibet, adak lang dito eh. Saan ka abaybayan? Mangnamnama ka kanyak. Nakabutbutangan dag na diti balay. Nakaamamak. Ha? Apay, Mama? Di mo ka di mapanunot, anak ko. Sigurado abot tawan iti batog tinagtakderan ti balay. Gapo iti panagkalkali da papam. Ha? Ang mga nukala at latan amarsuod ti balay. Katlamutan ti daga. Saan mo't siguro, Mama? Ay, saan nga imposible ang mapasamak ti ibagpagak, Lilibet? Iso asapay lakuma, tamaawatan na anak ko. Anya ti kaya tyo asawan? Sa anak lakit di ang makaid na nga agnaid pa'y ditoy, gapo iti mapaspasamak. Ha? Iso nga agpakadaakan ka. Makipagnaadak pa'y laang iti ayad da angkel mo, aludring. Dikit di bagam ang mga noadan lalaki ni Mamam. Papa? Siguro, amo pa'y ni Bayaw Ludring dayta. Ngam kalkaluban na ti aramid ni Mamam. Papa, saan kayo kumangagsao iti kasta? Adayo ang mapasamak ti kasta pampanunutin nyo. No awan kinapod no ti imbagak. Anya kumatirason na nagtalaw ni Mamam. Naglawag mo ti imbagak, Papa. Mabuteng ni Mama nga agnaed dito'y balay. Taamken na nga amano kala at latan amarsuod to'y nagsaadan ti balay tayo. Gapo iti panagkalkaliyo. Ay saan at aramidag ti pagbalinan na arasaw. Taday to'y aramidag. Para matlang ka na tayo. Da tayo ti mayrano. Nabitikas di ngay naramid na. Ti panagtalaw na dito'y balay. Nalawag at ilang bagi na ti pampanunutan na. Balang kantis ni Mamam, Lilibet.
Awatak ti takder ti inak, idi pimanaw iji balay manang Emmy. Kasmet laeng iti panangawat ko iti amak, idi inrugi na tinagpakali iti sularmi. Ngem iti kasjay asinasaon ni Papa, maipapan ken ni Mama, jakon nalapdan ti bagik, ket nakasauak iti saan arumbeng. Iti ababa sa Rita, nagsubang kami iti amak, ket nagdesisyonak met apumanaw iti balay, ket sinurot ko ti inak. Impagarup ko idi, nusukunan na kami ni Papa iti ayanda Uncle Ludring, ngem saan anapasamak tinamnamaek, manang Emmy. Di ka nagsangit, Lilibet. Ang mga noon niya ti mapasamak kanta. Diyak lang malapdan ti bagik, Orly. Kaslakit din awanan ti patagmi kan ni Papa. Napatpatagan kan kwa na ti bagbaga na agamang asapsapulan day ti arubayan mi. Lilibet, Di na kami man la pinanunot nga ginana. Mas pinili na pa iti arapaap na abumaknang namda kami kan ni Mama. saan tayo atin ngal ti panunot ni Papam? Awan ti maaramidan tayo. Nang runa, katsikan a mismo ti nang ibaga. Asabali ti turungon ti saritaan nyo. No idupit nyo ti may papan iti panag-treasure hunting na. Orly. Tilangi pakpakaasik kan ka, Lilibet. Agbalin ka kumaan na tibkar. Saan ka basta sumuko? Kanayo na panunutan. Asikamot lang taayan ti tibkar ita ni Mamam. Iso arumbang lang agbalin ka na tibkar. Anya dar aramidom dito. Ha? Papa? Pinanawan takon nga gina, saan ka di? Saan kami apumanaw? No ammumi asaan kami nga agpaggad, Papa? Anya kuma di pagpaggadan niyo, alaman. Anya kuma. Papa, nakamamakmot ngamin at talagan ti agnaed dito'y balay. Gapo iti abot a kinaliyo iti batog ti nakaisaadan na. Gapo iti pa nag-treasure hunting yo. Saan at treasure hunting amakuna ti Aramida? Ha? Anya nga ro ti awag iti aramiden yo? Ti treasure hunting, saan asigurado na adamaala kinabaknang? Nung da ito'y aramidag, sigurado. At dalakit di ti makalimi agama. Papa, Nung da kayong agina, awan apulos ti suportayo kanya. Pinanawan dak iti panawon na rumbeng la kumasop suportaran dak. Naalas di ugali yung agina. talaga nga awan. Saanan ang mabawing apulos ti panunot ni Papa. Noan niya ti sumkan iti isip na, isulatan ti amuna a husto. Lilibet, Namin anon a pinanggap ko akasarita iti nasayaat. Ngam agtin naglaang iti saan a panagkinaawatan ti panagsarita mi, no ipilit ko ti agpalawag. ay, una yun ni Papam. Talaga anak kong laapan ng ti isip na, gapo iti kinabaknang. Di na pa yan pulos matulungan ni Mama ang mga sikaso iti basit a negosyo na ibangon da. Lilibet, Tirigat na, masansan ang mangirwar iti kwarta iti bangko. Maininutan ang mairurwar na ti urnong da iti bangko. Gapo ta pag finance na iti aramidan da. dahil tayo tandayan ti adat na. Ang mga nagbalaw kayong tulangan ng awan gaya man na pulos ti sanikwayo. Orly, Saan nga daw dawat, Lilibet? Ngayon posible ang mapasamak ti kasta. Ang mga numaibusto amin ng tinaipundar dagiti dadakkel mo.
Adala man ti rabii, mama. Apay nga da kayo pa'y laang ditoy. Oh, saan pa'y nga agtuglap, anak? Kat prangkaan ka. Saan mapunas iti isip ko ti amam? Mama, No ti pagarupam kat kayat ko ti kastoy a sitwasyon mi. Nagbidot ka, Lilibeth. Kanayon ang mapampanunot ko ni Papam. Iso na laang ta talaga ama-ama kakag na ijay palay. Gapu iti kasjay a sitwasyon. maawatan kayo, mama. Tauray siyak. Adamot pa nagamak ko. Nang runa kat marik na nga agunggon pa yung balay no magnaka. Day tangarod kat. Kasanumot ngamin. Nagkalid mo iti batog tinakaisaadan na. Tadda ka no ijay ti sapsapulan da. Mama, Amom nga amin a plano ti amam sinuportarak. Dayjay laeng titinubngar ko. Ta talaga sa anak a komportable. Ang amawan lata. Isulat ta tinatulok. Nay, ada umawawag kan ka, Lilibeth. nimot Orly, mama. Mabit lang tasong batak. Hello, Orly. Lilibet, umay kayo adagos dito ospital. At na dito ni Papam. Anya? Apay, anya tinapasamak ka ni Papa. Apay nga da dito ospital. Diyos ko! Kalatan na suot ni Balayo. Naibaglakit din na alis to adimtang dagiti rescuers. Iso ang natulungan da adagos ni Papam. Simurutak mo dito ospital. Iso nga da kita dito eh. Sige, Orly. Umay kami adagos dita ka ni Mama. Umay kami adagos. Napasamak nga rod tinagamamkan mi kan ni Mama, manang Emmy. Naimbaglakit din ta saan alinamot tilimned adaga tinarsuod abalay mi. Iso analakadalaeng anarescue ni Papa. Nagasat ni Papa ta saan nga iso mismo tinapandagan. Iso na laeng takapilitan anaputed ti kannawan asaka na nga iso tinakaro anaipit itibiga tinarsuod abalay mi. Kapilitan nga rod nga inabandonami ti sularmi anaipundar pay day di lolo ken lolak gapu tanakalikat nga ruden manang. Katnimot papak sumken latta dagiti gundaway amalagip na ti maipapan iti ibagbaga na agameng. Ngem kanayon met nga agpalawag ken kuana ni Mama. Gapu iti napasamak manang, ingka gumaak mo't tinagabrod, kat napagasatanak, iso nga addaak ita dito'y Dubai. Ngam iti mabiit, malpas tumeten ti kontratak dito'y, kat panggap kumeten ti ag for good dita Pilipinas, tapno makadenak dagiti dadakkel ko, kan tapno ituloy min kani Orly ti panggap mi nga agkalaysa. Daytoy ti padas ti pamilyak. Sapay la kuma, tanakaibati ak iti adal. To'y pagayam mo, Lilibeth. Pagayam a Lilibeth, agyaman akmet iti panagsalaysay mo dito'y programa tayo. Jakman amo no anya tinaidumduma a puwersa a makapaawis no gamang ti pagsasaritaan. Saan lang amin ani Papam tinakapasar iti kasta. Ado dagiti naamamok a nagbalin a nakurapay gapu iti treasure hunting. Ngamno apay nga adumot latta dagiti maawis nga agisayangkat iti kasta abanag. Basta ti makunak pagayam ko, titulbek tinarangay a panagbiag, ket ti panagsalukag, ken ti saan a panangibet iti pamati, ken taleg iti namarswa. Alakastan pagayam ko,
Kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu